Bom dia pessoal, eh, nós temos uma notícia triste, por isso tanto que nós devemos tentar esquece nós temos de apoio também de segurança, porque de madrugada eh, um grupo jovem resolveu saltar ali no jardim para roubar as coisas que era para apoio. Bom, fui chamado de polícia sim, a polícia conseguiu bem, já um bocadinho tarde, mas consegui bem. Daí, depois de 4 horas, que começaram a ver as pessoas apoio. Mas só dois, um segurança, a inicial tem dois, ali nesse local, onde, onde, tá bom. Um grupo de jovens resolveu saltar ali no jardim para bem roubar coisas que de apoio. Então, volta de meia-noite e tal, que é muito triste. Hein? Então, 90 libras, que em vez de nós estar um bocadinho descansar, canto para bem começar a apoiar pessoas, não está bem também, não tem que a segurança lá, ele só com um grupo de jovens de bem aquela que também poder fazer nada. É triste que o pessoal te apoia coisas, te arranja coisas para apoiar pessoas que têm problema e daí te aparecem pessoas para bem saltar, para bem roubar. Bom, não a intenção é tentar, é, vai, vai tentar arranjar mais segurança, vai? Arranjar mais segurança, sim. Porque senão. Tentar beber, beber, beber por força policial que pô, que dá gente um apoio ali também, que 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 adianta nada não não lutar que juntar uma coisa que depois outros pessoal bem e roubar no gelo, velho. E depois nem, nem nós que se roubar, se roubar é que as pessoas é que têm falta. Em princípio é aquele lá que se roubar, até se rouba. Yeah, eu, eu, eu falei bem tentar arranjar pessoa de mais um forte que só que poder dar conta de recorde. Maneira? Maneira? Se tentar falar o que for, vou poder ficar dizendo mesmo. Dois é mais coisa, vou bem jogar já depois, bem. Bom dia todo dia. Agora, hoje chegou de guarda, que nós vamos treinar por turno. Mas aquele dia me está a ver ali, digo que rapaz, me só agora às 11 horas. Yeah. Agora comigo agora é de domingo 4 horas. Depois- Eu é por turno. São bem a hoje, agora já o guarda está bem. Agora Bom. se bem, por exemplo, se me mandar bem, também controla o guarda. Nem que, nem que uma pessoa vai ficar de festa, só aquele par de noite, mas aquele guarda que está Sim, sim, pelo menos que ele não te dá com força. Nós sabemos que os modos bem bizarros, por isso ainda fecha tudo os mares e tal. Isto bem bizarro que tem de nós bem enfrentar a gente. Vou te entender. Isto bem bizarro de dia porque não te bem. Yeah. De nós é que é importante ter duas pessoas ali. Tá bem? Assim, pessoal, é até maneira que a situação está. Bom, agora esse porta ali, assim, ele rebentou, mas já não fecha gelo. E com aquele outro chave, outro aquele chave que acho que consegui fechar com outro chave. E já põe um linha ali, segundo um fio dali para lá, que é que isto faz? Eu tenho muito cuidado. Isto consegui meter um cozinho de um fio, isto arrebenta aquele, isto arrebenta a porta. Bom, é triste, mas isso que eu tenho que pedir pessoal continua a luta. Agora é só por mais segurança no local, já que tem pessoas que têm consciência, não tem muito sossego. No jardim, segundo é, malta jovem é que quer ajudar. Que não tem um grupo enorme de jovem te ajudar, mas tem aquele parte que a jovem é que quer trabalho, é que quer ajudar, é que quer coisa na mão. Ok, vou ficar direito. É triste, mas nós a continuar. Mas é modo, modo pessoa a, a dar uma sugestão ali, me acreditar. Não podia pedir apoio militar também. A senhora diz um coisa ali, não, eu não podia pedir, o governo podia dar apoio militar para manter no local. Não tens que mandar tropa. Sim. Sim. Sim, não, não, hoje não estou resolvendo que eu tentar argumento para apoio militar na área já que se roubar. Só dizer um coisa ali por acaso é é direito. Não, porque foi a não. Manda tropa. Isso é parte, sim. Aquele militar tentar ficar ali, uma pessoa, um, dois militares, só naquela parte que loitada, dá para entender? É aquela lá que é de dia e noite está tudo ali. E ok, obrigado pela sua informação, por isso a união tem força e trocar ideia.